kita masukkan jahe ya teman-teman. Jahe kita udah bersihkan, udah cuci, kita geprek sedikit, kemudian kita masukkan ke dalam gelas yang sudah berisi air hangat tadi. Lanjut, kemudian kita masukkan madu murni yang sudah kita siapkan tadi. Cukup 1-2 sendok saja. Nah, setelah semua bahan masuk ke dalam gelas, kita baru mengaduknya. Cukup mudah kan teman-teman? Jadi teman-teman kalau misalkan flu, terutama batuk seperti yang saya alami saat ini, pakai ramuan alami seperti ini, insya Allah meredakan. Harus rutin minumnya ya. Nah, ini sudah semuanya saya masukkan, kemudian kita aduk hingga rata. Oke, setelah